Tim media, berarti malam nyoe na tabi watée meusiat ada antrip untuk tanya jawab. Meunyoe droeneuh neuneuk teumanyong, silahkan pertanyaan nyan neutuléh dari sinoe, bék teulat jitamong treuk, takot han teuleupah baca. Nyoe jeuem poh-poh 11.30, mungkin ka geupeuduek pertanyaan nyoe. Meunyoe ka na pertanyaan, sama dengan kaci cuba jaweueb, barangkapeue jeuet, sabab hana pertanyaan nyang hana jawaban. Mandum persoalan nyang na dalam donya nyoe, persoalan nyan ka lheueh na dalam agama geutanyoe. Geupeutrön Quran lé Allah untuk jawaban nyan mandum. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Islam daripada kalangan umat Nabi Muhammad. Ka leungkap that Allah Taala bri jawaban melalui dakwah Nabi sebagaimana dalam Al-Quran, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Bék yo-yo teuh. Han jeuet lôn jaweueb ilôn. Na gurée geutanyoe inoe teumpat nyang akan menjawab. Andai kata hana terjawab cit, insya Allah pertanyaan droen nyang ka neutuléh, nyang ka neuteumanyong, meunyoe teukeudi hana jeuet tajaweueb ataupun hana jawaban, akan taserahkan kepada dayah nyang rayeuk-rayeuk nyang uroe nyoe ka geutem bantu geutanyoe geubuka LBM. Putra LBM nyan Lajnah Bahsul Masail. Meunyoe droeneuh hana neuteumanyong malam nyoe bak lôn, neuteumanyong langsong keunan jeuet cit. Neuketik meuteumeunoe, Lajnah Darul Munawarah, nyang teubiet Kuta Krueng. Nyang inan na ureuëng preh pertanyaan geutanyoe. Bék tateumanyong bak Google teungku. I Google nyan jaweueb peue nyang iteumanyong jih. Beutôi ngon salah hana urusan. Meusen jih nyan. Tapi meunyoe neutanyong bak gurée, geulop kitab 15 minét keumudian ka na jawaban keu droeneuh. Meusen neutuléh. Putra pertanyaan, neukirém keunan Lajnah Bahsul Masail Darul Munawarah. Nyan na ureuëng, na gurée inan nyang ka geuduek i kantô, tugaih ureuëng nyan sigeulop-lop kitab keudroe. Ataupun neukirém Lajnah Bahsul Masail Mudi Mesra, nyan pih na ureuëng jaweueb. Dayah Blang Blah Dek, dayah rayeuk-rayeuk. Óh lheueh nyan dayah Lhok Nibong. Adakala dayah Caleue ataupun dayah Panton Lebu. Adakala meunyoe keudeh u barat, barat selatan, dayah Labuhan Haji, nyan ureuëng nyan na LBM geuh. Ataupun dayah Serambi Aceh, nyan pih na LBM, na gurée nyang kitab ramé, nyang kitab le ikeue, kon sidroe geupeuriksa. Gurée-gurée nyang ka lheueh geupiléh lé pimpinan untuk duek mengkaji kitab. Jeuet neuteumanyong masalah tauhid lah, masalah fiqah, masalah tasawuf, dan masalah-masalah yang lain, karena tidak ada persoalan yang tak terjawabkan dengan agama. Islam solusi bagi orang yang bertanya yang belum paham dengan aturan agama. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam han tatem teurimong apa yang telah ditetapkan dalam Islam, berarti bangai geutanyoe. Ada orang Islam yang tak mau menerima apa yang ada dalam Islam, berarti dia tidak akan pernah ada kehidupan. Solusi geutanyoe na dalam Islam. Ureuëng boh agama nyan sama dengan ka geuboh kehidupan. Ho nyang geuduek, ho nyang geujak, pat nyang geupiôh, gobnyan sabe-sabe hana lé keuteunangan. Peue sabab? Karena Allah ka lheueh meujanji, beurangkasoe mantong ureuëng nyang berpaling daripada agama akan geupeuudeb susah lé Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturanku, kata Allah, aku balaskan kalian dengan susah yang berlebihan. Péng teuna udeb susah, rumoh teuna, tapi lagée hi geutanyoe cukup jai masalah. Ho nyang tajak teungku hana aman. Pakon hana aman? Karena keuteunangan dalam jiwa geutanyoe ka geupinah lé Allah. Seunang tidak bisa dibeli. Kon ngon péng teungku tarumpok seunang nyan. Dum ureuëng le péng susah geuh, dum ureuëng gasien gobnyan seunang geuh. Karena kedua-duanya susah ngon seunang makhluk Allah nyang geukeubah dalam até manusia. Meunyoe geutanyoe sadar dan paham cara nyang na dalam agama, insya Allah keuteunangan nyan akan sabe-sabe geutanyoe rasa.